Halò, a chàirdean, agus fàilte air ais gu Cluicheamaid. Sinn a' dol a chluich beagan Fall Guys. Tha sinn air Fall Guys a chluich. Coltas gu bheil rudan ùra ann. Right? Ciamar a tha cùisean? Duilich mas urrainn dhuibh sin a chluinntinn. Nàbaidh agam a tha an solas ùr a chur air a' flat aige, so bidh gun cluinn sibh drills agus eile. Chan eil fhios an urrainn dhuibhse sin a chluinntinn ach chan eil e càil air. Ciamar a tha cùisean? Bu chòir gun urrainn dhuibh mo chluinntinn. Dìreach a' dèanamh cinnteach. Tha e coltas duilich an geama a chluinntinn. Ach, cumaidh sinn oirnn. Door Dash. Ciamar a tha cùisean? Tha sinn ceart gu leòr. Bhìr an seo. Dè tha mi air a bhith, o chionn greis chluich mi Boyfriend Dungeon. Deagh gheama. Mholainn gu mòr e. Mholainn dhuibh air fèill-reic e, no, tha mi a' smaointinn gu bheil e air Xbox Game Pass. A bharrachd air sin, air a bhith, chluich mi beagan Zelda Skyward Sword. Ach, cha do ghlac e m' aire, dh'fhaodte gun till mi gu air nuair a chluicheas mi an seo. Ò, droch fhortan ann. Ach, yeah, cha do ghlac Skyward Sword m' aire, really. Dh'fhaodte gun till mi thuige àm air choreigin. Ach, mi air a bhith a' coimhead trailers air geamaichean a tha ri teachd, deagh choltas air a' gheama Marvel sin, chuir iad air an, gu bheil trailer air a shon an-dè, agus an sin, bho na daoine a rinn XCOM, agus deagh choltas air sin. Agus tha mi a' dèanamh fiughair ri Life is Strange True Colours, ach briseadh-dùil a th' ann nach eil e dol a thighinn dhan a' Switch gu an ath-bhliadhna. Agus deagh choltas cuideachd air Life is Strange Wavelength. Chan eil fhios a bheil sibh air trailers an sin fhaicinn, ach coltas gu bheil thu os cionn gur e mar caran radio DJ a th' annad, agus cuideachd gum bi thu a' cluich geamaichean D&D. So, deagh choltas air sin, is toil leam beachd air cùl a' gheama sin. Yeah, tha mi air a bhith a' cluich mòran, oh, dè thachair? Slime Scraper. Chan eil mi air an level seo a dhèanamh. Tha mi air a bhith a' cluich for Two Dots, geama air a' fòn, fada ro tharraingeach, chanainn. Tha, caran mar na geamaichean Civilization, bidh thu a' dèanamh mar an aon level agus bidh thu a' smaointinn, "Och, feuch mi dìreach aon eile," agus an uair sin tha uair a thìde air a dhol seachad ort. Ach, aye, sin a tha mi air a chluich. Fiù. Tha mi airson, thàinig DLC a-mach airson, oh, oh, oh. Thàinig DLC a-mach airson na Avengers. Far am bi thu ann an Wakanda agus thu a' cluich mar Black Panther. So, tha mi airson sin a chluich, ach dìreach, cha robh Avengers uabhasach math. So, tha e doirbh caran spionnadh a lorg tuilleadh dhan a' gheama. Agus sin mi. Agus a bharrachd air sin, yeah, chan eil mi air a bhith a' cluich mòran. Chan eil mi sin. Chluich sinn Hades o chionn trì seachdainean a-nis, tha mi a' smaointinn. Yeah, chan eil mi air a bhith a' cluich mòran. Mar sin, Well, 's urrainn dhomh sin a chleachdadh mar leisgeul le mar a rinn mi cho dona air Slimescraper an. Well. Oh, woof. Agus tha mi an dùil dh'fhaodte Slay the Spire fhaighinn airson Switch. Tha feadh reic ann air a shon an-dràsta. Mòran daoine air cantainn gu bheil. Agus fhuair mi cuideachd cus dealan ag innse dhomh gu bheil aon de na geamaichean air a' wishlist agam air a' Switch lùghdachadh prìs air a bhith ann. Agus 's e House Flipper ainm a' gheama. Skylines. Navigate the futuristic obstacles. Chaidh ann an House Flipper, well, mar a bhiodh dùil, bidh dol a-steach gu taigh agus a rèir choltais tha e gu math, bidh e gad chur aig fois, mar gum biodh, toirt fois dhut, oir na rudan a bhios a' toirt deagh ùine nar beathannan mar a bhith a' peantadh seòmar agus rudan, tha iad nas spòrsaile agus nas luaithe anns a' gheama seo. So, dh'fhaodte gum feuch mi sin gu... No, tha mi air a bhith an, oh. Chan eil mi a' tuigsinn idir. Right. And focus. Yeah. Sin gu math. Feumaidh agam na measan a chleachdadh? Well, nach eil. Okay, dìreach. Ah, bhò, okay. Cha chreid mi gun tèid gu math leam air an turas a tha seo. Right. Okay, seachad air dè bha sin mar a' chiad rud. Okay, agus seo an dàrna. Right, sgoinneil, sgoinneil fhèin. Seo faireachdainn mar Total Wipeout no rud. Okay, bha mi a' smaointinn gu bheil mi ag ionnsachadh. Oh. Oh. Oh, okay. Lecker. Ioch. Okay. Okay. Okay, yeah. Cha robh mi an dùil gun cuirinn crìoch air an level a bha sin, feumaidh mi aideachadh. Ach feuchaidh sinn a-rithist. Cuir sinn bonus air choreigin an sin ach. Cuir sinn uabhas rudan ann. Really, a' tuigsinn. Ach, sgoinneil fhèin. Tha mi cuideachd airson geama a chluich. Bha mi a' smaointinn mu dheidhinn a bhith ga chluich a-nochd ach cha chreid mi gun obraich e. Agus 's e sin Goose Goose Duck. A-nis, bidh a' mhòr-chuid agaibh eòlach air Among Us aig an ìre seo. Agus 's e dìreach, ann an dòigh 's e clone de a th' ann an Goose Goose Duck, ach tha iad a' cur tòrr rudan ris mar gum biodh. So, tha level eadar-dhealaichte ann, far a bheil thu ann an caran mar an taigh-mòr bho Cluedo no rudeigin mar sin. Agus 's urrainn dhut daoine a mharbhadh leis an chandelier agus rudan mar sin ach, agus tha cuideachd diofar kind of roles ann. Mar a tha ann an geama mar Werewolves, air a bheil Among Us stèidhichte, no Mafia. So tha deagh choltas air sin, is sin a chluich, ach cha chreid mi gun obraicheadh sin air an stream. Well, bhiodh againn ri, tha mi a' smaointinn, buidheann de mu, bidh eadar ochdnar is deichnear co-dhiù, chanainn, Gàidheil uile a bhith ga chluich. Mar sin, yeah, chan eil fhios. Ma tha buidheann ann a tha airson Goose Goose Duck a chluich, leig fios, ach chreid gum bi e doirbh aig an ìre seo. Cuideigin aon latha. Nuair nach eil thesis agam ri sgrìobhadh, dh'fhaodte gun cuir mi call air Discord no rudeigin. Oh, aon. Aye, air sin, yeah, chan eil. Oh, bha fhathast air a bhith tinn. Yes. Oh. Yes, gu bheil mòran agam innse dhuibh. Tha mi air a bhith coimhead rudan, is gu coimhead The Owl House, season a dhà, sin air leth math, is fìor thoil leam The Owl House, cartoon a th' ann. Am bana-bhuidseach òg. So, air a bhith coimhead sin agus cuideachd faclan. Harley Quinn air Channel 4, sin air a bhith math spòrsail. Airson inbhich a-mhàin gun teagamh ach math spòrsail. Yeah. Tha mi a' smaointinn gur e dìreach làithean lockdown a th' ann, so tha mi a' dèanamh an rewatch air Community an-dràsta, is toil leam mar sin. Ach, yeah. Sin Loki, sin math, bhìre. Ach chan eil sinn air mòran What If a choimhead. Ged is toil leam fhèin is ged an animation air. Dòcha gu bheil còir agam sin a choimhead. Ach, aye, really, so. Ach aye, dèanamh fiughair ri geama ùr Life is Strange. Còir gum bi sin math, fìor thoil leam na geamaichean, like. Well, chan eil mi air Life is Strange a dhà a chluich. Ach Life is Strange agus Before the Storm. Ah, dà gheama, dà de na geamaichean as fheàrr leam. Chan eil iad foirfe ach am beachd aca. Is nach eil a h-uile duine. Yes, like, maps. Oh, sgoinneil. Lat a dhà, an e? Uill, tha cùisean air atharrachadh ann am Fall Guys, on turas mu dheireadh a chluich sinn e. Bha e gu math neon. Oh no. Laisteas dhen a shineach. Oh no. Okay. Sin ceart gu leòr. Yeti. Seo sinn. Oh. Uf. Agus chan eil fhios an do bhruidhinn mi mu dheidhinn seo air an stream fhathast ach dh'fhaodte gum faca sibh. 'S urrainn dhuibh a-nis Among Us a chluich as Gaeilge. Tha sin air leth math. Math furasta a bhith a' dèanamh cuideachd, dìreach dol dha na settings. Tha cànan eadar-dhealaichte. So, ma tha sibh fhathast a' cluich Among Us, mholainn sin. Math airson do chuid Gaeilge. Tha toil leam an fheadhainn leis na hoops. Nach eil? Cluich a-nochd. An aithne dhomh sgoil. Chan eil gu bheil e dìreach air thoiseach. Tha sin. Okay. Bidh sin. Feuch. Cha chreid mi gun d' fhuair mise a' chuid. Chan eil e faisg gu leòr, ach feuchaidh sinn uile. Okay. Cus, cus ann. Oh, okay, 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 okay. Rudan ceàrr. Yeah. Ò, bheil. Cha chreid mi gur e an-diugh latha nì mi cùis. Fantastic, no? Ach, gus sin. Okay, no. Okay. Oh, oh, Argent. Ach line. Uill. Feuchaidh sinn. Ah, yeah, tha corra gheama ann. Dol a shìneadh. Thàinig leis, leis a bheil mi a' dèanamh. Mar Life is Strange. Use Halo Infinite. Chan eil mi, chluich mi Halo a h-aon, yeah, air an Xbox. Agus chòrd e rium ach cha deach mi an sàs annta mar a bhios cuid agad, airson cuid de dhaoine a tha sin geama ach an àm mar sin. Ach, gu h-àraidh air na tha mi a' cluinntinn mu dheidhinn. Bha cuideachd airson a' gheama sin fhaicinn Splitgate, an t-ainm. t-ainm a th' air. Tha caran mar Halo ach le portals. Bidh thu a' dol bho aon phàirt den level gu pàirt eile. Fiù, tha daoine a' bruidhinn mu dheidhinn air-loidhne agus deagh choltas air, so 's dòcha àm air choreigin gun cluich mi sin. Ach Race to the finish line. Yeah, nice. Beagan lag an sin, ach lag cineal fhèin, mar cha robh sin cineal fhèin. Ò, ceart gu leòr. Aon. Ach, aye. Ò, co-dhiù. Right. Sin ro mhath a-nis. So. Navigate the obstacles, race two laps around the course, okay. Rinn sinn seo gu 10 mionaidean. Oir gu bheil sinn fhathast ceart gu leòr. Lecker. Ò, ceart gu leòr aig an seo. Nì tuigsinn nas fheàrr a-nis. sinn. Level eile deiseil. Ach aye, 's e deagh chnap geamaichean a' dol a thighinn a-mach airson Nintendo Switch. Ann an greis, bidh Metroid Dread, an fhear ris sin. Air an sequel gu Metroid Fusion, tha mi a' smaointinn. Deagh choltas air, fìor dheagh choltas air. Agus a bharrachd air sin, well, tha sinn uile a' feitheamh naidheachdan mu dheidhinn Breath of the Wild a dhà, a chreid mi gum faic sinn am-bliadhna e. An ath-bhliadhna. Tha mi cuideachd an dòchas gun cluinn sinn tuilleadh mu dheidhinn Through the Snow. Okay. Mu dheidhinn Hollow Knight Silksong. Tha mi gu mòr airson sin a chluich ach chan eil fhios cuin a thig sin a-mach. Tha mi measgach mu dheidhinn, cuideachd, well, 's e linn Covid a th' ann, so dèanamh ciall nach eil rud a' dol gu math, is ged, or no, a' dol gu luath co-dhiù, geamaichean gu luath. Tha mi buileach a' tuigsinn dè bha iad a' dèanamh airson. Gu ris an taobh agam an-seo, is ged. Ò, faisg orm, tha mi a' smaointinn. Sin a bha sinn ag iarraidh. Ò, tha seo gu math faisg. Chan eil mi buileach a' tuigsinn na tha còir agam dèanamh. Nach fhaighinn. Dh'fhaodte gum feuch sinn air rud. But I'm dealing with. Bidh sinn a' stad sin. Fuirich sin air. Nine. Hey, yeah. Is tha mi a' dèanamh fiughair cuideachd ri, is cinnteach gun tuirt mi seo mar-thà, ach Elden Ring san Fhaoilleach. Geama ùr bho FromSoftware. Rinn na geamaichean Dark Souls agus Bloodborne agus Sekiro. Agus chuidich George R. R. Martin iad a' gheama seo. So bidh sin inntinneach. Inntinneach fhaicinn dè cho diofraichte 's a tha e. Bhon trailer tha e a' coimhead gu mòr mar dìreach Dark Souls eile, feumaidh mi ràdh. Chan eil mi a' cantainn gur e droch rud a tha sin, ach sin a bha mi fhèin a' smaointinn. Bidh sin. Dark Souls le eich. So, nan robh sibh gu ruige seo a' cluiche Dark Souls, an sin, truagh nach eil each agam, dh'fhaodte gur e Elden geama a tha a dhìth ort. Oirbh. Big fan. Gluasad. Sin pàirt. Tha mi tuigsinn a-nis. Air a bhith inntinneach, tro blasad. Dìreach na diofar gheamaichean a th' air tighinn gu bàrr, mar gum biodh. Tha cuimhn' agam an Fall Guys a-mach, bha a h-uile duine a' cluich Fall Guys. An uair sin mar cola-deug às dèidh sin, bha a h-uile duine a' cluich Among Us. Agus a-nis tha coltas gu bheil a h-uile duine a' cluich Splitgate, no dè an t-ainm a th' air. So tha e inntinneach na diofar gheamaichean agus gu bheil iad caran na diofar genre mar gum biodh. Platformer agad an seo, tha geama caran brathaidh agad ann an Among Us ann an dòigh. Gabhail brath air daoine. Agus Splitgate, tha mi a' smaointinn gur e mar first person shooter a th' ann. Oh. Dìreach inntinneach. Smaointinn mu na diofar gheamaichean. Dè tha ri thighinn cuideachd, agus bha e fios dè an ath gheama beag as mòr tro lockdown. Tha mi cuideachd air a bhith a' cluich Cozy Grove air a' Switch. Tha e caran mar Animal Crossing, ach, no, no, no. Caran mar Animal Crossing, ach adhartas a bharrachd ann. Tha mi a' smaointinn gu bheil video aig Eurogamer leis an tiotal 13 Reasons Why Cozy Grove is a better Animal Crossing, no rudeigin mar. So, tha sin math, tha sin, is gu mar Animal Crossing, chan eil e ro ghoirbh, no, is gu, cha tèid, cha chuir e cridhe nad chridhe, mar gum biodh. Ach tha e math, mholainn e. Tha mi cuideachd air a bhith a' cluich beagan Stardew Valley, ach chan eil mi fhèin ro dhèidheil air. Ceart gu leòr, agus tha fhios gu bheil mòran daoine a tha gu math dèidheil air. Ach cha chreid mi gur e an geama dhòmhsa a th' ann. Ach, chì sinn, dh'fhaodte gun till mi thuige aig àm eile. Thòisich mi cuideachd an sin Middle-earth: Shadow of Mordor, Shadow of War, an sin a dh'fheuchainn sin a chluich, ach tha e dìreach a' faireachdainn ro mhòr dhomh. Tha mi a' smaointinn mar Assassin's Creed an-dràsta, but gum b' fheàrr leam geamaichean beaga. An-dràsta co-dhiù. Leis an ràdh, tha mi a' dèanamh a-rithist. Ma tha sibh air sìon ionnsachadh bhon stream seo, tha mi gu math dèidheil air Life is Strange. Tha e dorch. Tha e ro dhorch. Sin na rudan anns a' gheama sin. Tha e dìreach, tha aire nam cheann, Benjamin. Hello, tapadh leibh for doing this. Tha mi ag ionnsachadh Gàidhlig, tha seo gu math feumail. Keep up the good work. Oh, mòran taing, Cathy Stew. Mòran taing. Gu math. Ach aye. Pure Real Life is Strange, ged nach toil leam a bhith feum agam. Feuch thu airson a' Switch, no bidh gach cluich air an Xbox no air a' PC, no. Bha mi cuideachd a' smaointinn, agus 's urrainn dhuibh fios a leigeil nam biodh Microsoft Flight Simulator. Nis, chan eil mi fhèin ro dhèidheil air a' gheama sin, chan eil ùidh ro mhòr agam ann. Ach shaoil mi gum biodh e caran cool Microsoft Flight Simulator a chluich sa Ghàidhlig agus is agad plèana a thoirt timcheall Innse Gall ann agus Dhomh fhèin, tha mi dìreach airson dol a Bharraigh, really. Chan eil mi dol a dhol a Bharraigh a dh'aithghearr, fhios agad. Dè an t-ainm a th' air an geama mar Animal Crossing? Chan e Stardew ach fear eile. Cozy Grove. Tha mi a' smaointinn gur e Cozy le Z a th' ann, gur e geama Ameireaganach a th' ann. Cozy Grove, yeah, sin e. Mholainn e. Oh, hi. Sgoinneil. Yeah, ann an Cozy Grove, tha thu a' nochdadh, bidh thu a' nochdadh air eilean, agus 's e mar scout a th' annad, agus tha agad ri, bidh thu a' tòiseachadh le bhith a' cruthachadh teine beag, agus an uair sin tha taibhsean timcheall an eilein, agus 's urrainn dhuibh na taibhsean a chuideachadh le diofar rudan. Tha e math, agus tha e gu math caran wholesome. Fhios agad, Breezy Peak, Scale the Frozen Mountain. It's the finish line at the peak. Anyway. Aye. Chan eil e really a' level a tha seo, so bidh seo inntinneach. Okay, okay. Dol ceart gu leòr an-dràsta. Ah, tha cuimhne agam air an level. Chan eil mi idir math air. Aye, so chan eil mi air a bhith a' geamaichean, ach tha mi air a bhith like, Connie, Connie. A' cluich agus ag èisteachd ri podan-craolaidh de RPGs mar sin, so Diluain tha mi a' tòiseachadh geama Monster of the Week. Inntinneach, taing, gu bheachd, yeah. Dang it. Bidh e a' dol air fèill-reic caran tric gu leòr, Cozy Grove, tha mi a' smaointinn gun d' fhuair mise aig leth-phrìs no rudeigin mar sin. So, bu chòir gum faigh thu lorg air, ma tha ùidh agad ann. Ok, feuchaidh sinn aon trip eile. Dè cho fada 's a bhios mi a' streamadh an-diugh? Cha chreid mi gum bi mi a' streamadh ro fhada, 's dòcha gun stad mi aig 8 an tionndadh. No ge bith dè cho fada 's a thèid an round a tha seo. Sin am plana agam, fiù. Aye, tha e air a bhith math beagan Fall Guys a chluich, chan eil mi air a chluich airson mìosan, agus tha e math fhaicinn na rudan ùra ann. Levelan ùra. Fhathast cho toil leam Snowy Peak. Agus an fheadhainn le na hoops. Ach a bharrachd air sin, deagh gheama. Tha mi a' smaointinn gun cuala mi gun deach an companaidh cruthaichean geama a cheannach gu treis. Chan eil fhios an e sin a' ciallachadh gum bi tuilleadh Fall Guys rudan ann, no am bi iad airson gun gluais iad air adhart gun geama eile. Chì sinn. Aye. Ba, ba. Fhathast chan eil mi air Resident Evil Village a chluich. Tha sin a chluich aig àm air choreigin. Aon latha. Tha mi a' faireachdainn beagan nas fheàrr, chluich mi sin. Air a bhith, tha droch iomagain air a bhith orm airson mìos no dhà a-nis, so, chreid mi gun cuidicheadh geama oillt mi leis a sin. Feumaidh gu ruith. Inntinneach fiù 's dìreach a bhith a' faicinn na diofar costumes aig diofar daoine. Among Us, no gun taobh clì agus coltas vampire no rudeigin gun taobh deas. Agus Santa sa mheadhan. Tha mi airson sin a dhèanamh. Nis, roulette. Okay. Bah. Chan e aon de na levels as fheàrr leam, roulette a bharrachd. Ach dèanamaid cus gearain. Ach aye, mi air a bhith ag èisteachd ri podan-craolaidh RPG agus Dungeons and Dragons, cool. Tha mi a' dèanamh fiughair Monster of the Week, tha seo an ath-sheachdain. Sin geama a tha car coltach ri Supernatural, no Buffy the Vampire Slayer. Dèanamh fiughair ris sin, b' àbhaist dhomh a bhith a' coimhead Supernatural. Bha mi a' coimhead na chiad seachd seasons no rudeigin. Dh'fhàs e caran. Well. Well. Tha e a' fàs nas fheàrr. Tha mi a' smaointinn, chòrd ràithean a ceithir agus a còig rium gu mòr nuair a bha iad a' dèanamh caran Book of Revelation, mar sin, sin gu math spòrsail. Ach, agus bha a' chiad ràith, tha mi a' smaointinn gun robh sin an ràith as eagalaiche, is aig an àm sin bha e a' faireachdainn car mar horror an àite mar action horror no rudeigin. Chan eil fhios. Agus choimhead mi a' chiad trì ràithean de Buffy the Vampire Slayer. Tha mi airson barrachd a choimhead ach an uair sin. Ok, feuchaidh sinn aon uair eile. Ach an uair sin thàinig an stuth sin uile a-mach mu dheidhinn Joss Whedon agus an uair sin cha robh mi really airson barrachd a choimhead às dèidh sin. Airson greis co-dhiù, so, ach tha mi a' dèanamh fiughair ris a' gheama, deagh choltas air. Agus, yeah. Tha e dìreach cho inntinneach a bhith a' cluich geamaichean RPG. Gu h-àraid, tha e inntinneach an diofar eadar sin agus a bhith a' cluich geamaichean computer. Dìreach le dè cho mòr an eisimeil 's a tha e air daoine eile. Agus Treetop Tumble. Ò, chan aithne dhomh level a tha seo. Oir sin an rud mu dheidhinn geama computer sin agus bidh e sìos agus bidh gach cluich agus tha cuideigin, well, buidheann air a h-uile càil a chur còmhla gus an còrd e riut. Ach nuair a tha thu really le buidheann dhaoine a' cruthachadh sgeulachd a' gheama fhad 's a tha thu a' cluich, tha sin rud eadar-dhealaichte sin. Okay. Tha sin gu math a' tuigsinn. Uff. Okay. Okay. Ai, ai. Okay. Sin an rud mu dheidhinn a bhith a' cluich level ùr ann am Fall Guys. Chan eil fhios agad, like, càit a bheil thu a' dol, no dè cho fada 's a tha agad. Sin a-rithist. Ah. Oh well. Smaointich gum fàg sinn an sin e an-diugh, a chàirdean. Mòran taing airson a bhith nar cuideachd, tha e math uiread agaibh fhaicinn agus còmhradh ribh. Agus 's dòcha gum faic mi a dh'aithghearr sibh. Chan eil fhios cuin an ath thriop a bhios mi stream, dh'fhaodte an ath-sheachdain, dh'fhaodte cola-deug, dh'fhaodte air falbh an sin. Bidh e dìreach a rèir mar a tha mi a' faireachdainn. Ach tha mi an dòchas gum bi mi a' faireachdainn nas fheàrr a dh'aithghearr. Gun urrainn dhuinn barrachd cluichean a dhèanamh. Aye. Oop, rudeigin. Chan eil fhios buileach na thachair an sin, ach chì mi mun cuairt sibh, 's dòcha gum bi sin a' dol gu math agaibh agus cumaibh oirbh a' cluiche. Aye. Cheers an-dràsta.